No na, peb tab tom kawm xyaum looj mem na. Los ua ob teg lawm, tab sis mas lub nrab nrab los tsis hnyav ntawd, los rau tid hnyav. Ib lub los ceg no, los sau me ntsis rau pem ho. Raws li yus saib mas lub xeev mas thiaj yuav los rau tid. Teb tid lawm, teb tid. Teb tid lawm. Lub roob no los mas, lub roob loj pem ub los mas los txog no ib ceg tid ntag. Los txog ib ceg tid los ua ib lub vam no mas, sawv ceg no thiab sawv ceg tid mas los rau lub nruab nrab tid. Ces no muaj ib qho nyob taj paub nrhiav haj pom, paub nrhiav mas tsis pom. Ces qhov tid mas nws xyov muaj chaw los. Tid, qhov tid ntawd los nyob na. Qab teb, lub qab teb los ceg lub qab ncaj lub ntug pob kws ntawd los rau nrad nram koog ntoo tsau tsau ntawd. Koog ntoo tsau tsau no. Nram koog me nyuam ntsuag zib tsau tsau na qhov nrad. Sab tim no mas, sab laug mas lub roob laug tsis deb mas tsis zoo heev. Sab laug deb mas mus tod lawm ho sab no mas laug mus tsis deb. Tim ko lub hlo xws li txhais tes mas mus tsis deb ho. Ob lub tim no mas sawv zoo kawg ntag os. Sab laug na, ob lub, muaj ob lub pov roob ntawd, ob lub tid mas peb lub tid mas, peb plaub lub tid mas sawv zoo kawg ntag. Sab no sab laug ntag, sab no na, sab no sab laug ntag. Sab xis mas lub yog no peb nyob, lub yog peb nyob no ntag. Lub no mas mus deb, lub nyob ze ntawm uas lub looj mem poob mas lub no mas mus deb ho lub uas sab laug mas mus tsis deb them sab, sawv ob lub sab tid tuaj puag tau zoo heev, ob lub sab tid mas sawv tau ntse zoo teg ntag. Tuaj nram hav no zov tsom saib ob lub, peb lub, lub uas puag tid lub no lub tsau tsau, ob lub tsau tsau no puav leej tawm, ob lub uas ntse ntse tshaj ntag ob no. Yus teb chaws no tsis muaj ces lam los. Toj roob siab ces zoo li no xwb. No ces su hlo ib lub siab saum no ces nws ho laug kiag ob lub ob sab no ces lub nruab nrab ces los rau tim ntawm tej pob kws tid ntag. Los rau sab laug, tseem ob lub no tab ob no nyob rau nram hav zos, nyob nram hav zos kuv tsis ua cas ob no zoo teg ntag, puag tau zoo teg ntag.